shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq nø Yohan lèga 11 tut 19 ciq kèní 27 ciq høq tashàì nø dèò pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Yuda vsvng mvme nø angnv̄m pè rvtnø Mata nvng Mari svng nøt shvlø̀mlv́m dvpvt dì dá rì Yesu dì ráì we svng Mataí tá bǿà kvt ang búngá mì nø Yesu svng vtoá mà Mari nø chø̀mø rúngdv̀ng wàe. Wekvt Mataí Yesu svng vkàngpèá nà yayv́ng èvlvpà í nìnø vnv̄m pè nø mvshì ni we íe. Iwe gvray kaq nàí kapà èrøtnò nìnø wepà gvrayí nà svng vkvt ínìgø èzi daq we ngàí shá ngòe a lòe. Yesuí ang svng nvnv̄m pè nø vrá zùn longe a lòe. Mataí ang svng tìci lv̀ngdø̀m zun long ni taq ang vrá zun long we nø ngàí shá ngòe a lòe. Yesuí ang svng zun long nvng gønshaq nø ngà ǿngàe. Ngà kaq kv́m gǿ ang nø shì nìgø wedøni zun longe. Vrá cúnshì nø ngà kaq kv́m we kagǿ gø kadvgvp gø mvshìvm yalòng svng èkv́m ma a lòe. Mataí ang svng íe kàngpèá nà nø rvgaq tø̀m svng èdì daqì pè gvray angcè Kristu wepè ni èí we svng ngà kv́m bǿngà a lòe. Gvray mòngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchvng gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray angkèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.